запрошую. Народний депутат, фракція «Народний фронт». Наше запитання – недоторканність народних депутатів. Це потрібно її обмежити чи взагалі скасувати? Результати бачите на екрані. І коротка ремарка. Ви теж можете ставити запитання нашим гостям через наш сайт «Свобода.СТВ.ЮА». Запитання є. Відповіді на них ви почуєте впродовж рекламної паузи, тому що онлайн-трансляція триватиме. Пане Логвинський, до вас запитання як до представника Народного фронту. Ми вже тут згадали казус депутата Вадима Новинського і рішення регламентного комітету, яке викликало багато здивування і в експертному середовищі, і серед політиків, як ми чули, теж. Я порахував сьогодні, що з 8 членів регламентного комітету, який, до речі, очолює формально ваш однопартієць, 6 людей – це представники коаліції. З 8 – 6. Це абсолютна більшість. Чи не доводить це, що якраз представники коаліції не хочуть встановлення рівноправ'я перед законом народних депутатів? 3 від Народного фронту, 3 від БПП. Як вам здається? Добрий день всім. Мене звати Георгій Логвинський. Я представитель Меджлиса кримськотатарського народу. Являюсь адвокатом Меджлиса. Много лет. Помощником Мустафы Джамилева. Сегодня я представляю тот народ, который действительно сегодня находится в тяжелом состоянии. Но как профессионал и как адвокат, специализированный на уголовном праве, я хочу дать несколько всего лишь статистических данных сегодняшнего дня. Например, вы знаете, сколько стоит спровоцировать аварию в нашей стране? $5000. Сколько стоит на черном рынке броситься под машину? $10000. А вы знаете, сколько стоит подбросить наркотики? $50000. Прямо в аэропорту Борисполь. А вы знаете, откуда я знаю эти цифры? Потому что я ежедневно, как человек, который занимается правами человека, я заместитель главы комитета по правам человека, отвечаю на запросы граждан. Потому что я не знаю, те ораторы, которые находятся сейчас в студии, когда они могут похвастаться, когда последний раз они были у заключенного в СИЗО. А я могу сказать, что на прошлой неделе. Я могу сказать, что я вынял оттуда человека, который 4 года там находился, без приговора суда, за 3 дня до смерти. Потому что когда привезли его в больницу проверить его состояние, я называю имена, Вадим Репкин его зовут. Когда привезли в больницу, у него было внутреннее кровотечение. И если бы я как депутат не давил на правоохранительную систему, не бегал в суд, не давал свое поручительство, он бы не был бы в живых. Прекрасный человек, 60 лет, который, в принципе, не сделал ничего плохого. Только под системой правоохранителей ему надавили и сказали о том, что какая-то бабушка его опознала через 1,5 года, хотя нападавший на нее был в маске и опоздал его по голосу. Через 1,5 года. Просто милиционерам надо было соучастник преступления. Вот так человек провел 4 года в СИЗО. А теперь подумайте, дорогие друзья, кто такие депутаты? И почему, как сказали наши коллеги, большинство нормальных стран есть парламентский иммунитет? Почему Совет Европы в последней резолюции в ПАСЕ четко говорит о том, что Украине не рекомендует снимать иммунитет? Почему Венецианская комиссия сказала, не снимайте? Да потому что очень все просто. Депутаты – это не кнопкодавы. А если они таковы, они вам не нужны. Это люди, которые борются за ваши права. Борются и защищают в самых трудных условиях. Выбирать депутатов надо не за 200 гривен. И не нужно говорить о рекламе, о процессе. У нас есть такой же тариф. Сколько заплатил, такой же тариф есть. И сколько выбрать депутата. Но иммунитет депутата, настоящего депутата, должен его защищать. Защищать, потому что он обязан защищать людей. Я зрозумів вашу тезу, але почекайте, будь ласка. Я закончу, я сейчас скажу по поводу Новинского. Это основной принцип. Когда защищающий вас человек, а это не только депутат, это адвокат, который в судебном процессе, а я защищаю сегодня адвокатов, в том числе в парламенте. Когда мне говорят адвокаты, мы больше не можем в процессе, а искренне защищать человека, потому что мы боимся правоохранительной системы, и мы не являемся уже независимым. Это священнослужитель,
который тоже имеет иммунитет, потому что должен прийти человек и рассказать ему, что происходит. И эта система, это журналисты, это судьи, это другие группы. Каждый построенный имеет щит только с одной причины – защитить вас. Если этого иммунитета не будет, то у нас не будет независимых судей. У нас будут депутаты, которых или подставят, а я вам гарантирую, что если кто-то думает, что не коснется его, оно коснется. Сегодня работает принцип, который 25 лет разобрали. Будет человек, статья найдется. И так работает. В чем смысл Новинского? Возвращаясь к Новинского. Как только регламентный комитет покажет ответ на вопрос, в чем подозревается господин Новинский, как только наши депутаты ответят на этот вопрос, зал будет голосовать. И это не поверьте, что здесь нет вопросов коалиции или оппозиции. Я против, чтобы была оппозиция к народу. Я против, чтобы была коалиция к бандитизму. Это все очень просто. Единственное, что хочу вам здесь отметить. Проблема не в иммунитете, а проблема, что такое власть. Власть – это деньги, власть – это влияние. Так вот, задается вопрос, готовы ли вы отдать власть олигархам? Не так давно мы говорим, да, сбежало несколько человек, сбежал господин Онищенко, но отдал ценную информацию. Господин Онищенко сказал, что он лично был организатором схемы, где платил 30 миллионов долларов, почти миллиард гривен, для того, чтобы свергнуть власть против Яценюка. Это огромное уголовное нарушение. И сегодня я уверен, что правоохранительные органы открыли уголовное дело и задали вопрос, кто в этом виноват. Я еще раз говорю. У нас здесь важно другое. Нам важно поломать системы. Важно, чтобы никто не мог внушить людям, что Яценюк бандит или этот вор. Неважно, какая фамилия. Для того, чтобы получить власть и зарабатывать деньги. Онищенко, как бизнесмен, а не депутат, зарабатывал ваш, отворовал ваши средства. Он открыто говорит, мне Яценюк мешал. Он мешал моему бизнесу. Я 25 лет договаривался со всей властью. У меня есть был иммунитет. Поэтому я финансировал по определенным просьбам и определенных чиновников. Я наполегаю, я требую, чтобы эти чиновники были установлены. Чтобы Родина знала своих героев. Чтобы люди знали героев. Кто заказывал эти публикации? Для чего? И как можно получить власть? И тогда мы открываем любую возможность. Адвоката, журналиста, правозащитника. Он остается абсолютно закрытый перед олигархической властью, которую за деньги можно облить грязью, сбросить власть, уменьшить рейтинг, уничтожить фракцию, которая защищает, и сразу же посадить, если не получится. Вот и все. Наша задача создать такую систему, где люди должны быть защищены. Народные депутаты и власть должна работать на народ. И она для этого должна иметь все инструменты, и тогда у нас действительно будет синергия. Одне уточнення. Якщо коаліція делегувала права генпрокурора і обрала генпрокурора, і прокурор приходить на засідання регламентного комітету, де більшість теж представники коаліції, то чому вони не довіряють своєму генпрокуророві? Я вам отвечу на вопрос. Когда мы голосовали за генерального прокурора, мы не голосовали за представителя коалиции. Я считаю, что такое не должно быть. Мы голосовали за конкретного человека, господина Луценко. Господин Луценко должен быть независимым генеральным прокурором в системе власти Генеральной прокуратуры. Вместе с этим, парламентский контроль и парламентское государство должно ставить под сомнение любой документ, который приходит. Это как раз задача суда, не в зависимости от отношений с адвокатом или прокурором, быть независимым. Точно так же и генпрокурор должен быть независимым от власти, и точно так же сегодня должна быть независимость от парламента других. Я вам приведу несколько примеров. Вот сейчас у нас идут комитеты наши по правам человека. Знаете, какой вопрос? Мы задаем вопрос, почему Генеральная прокуратура передает в Российскую Федерацию людей, которые воюют в Донецке и в Луганске с иностранными паспортами? Почему удовлетворяются запросы Российской Федерации, государства-агрессора? Почему мы доверяем и отправляем? Поверьте мне, это та же самая Генеральная прокуратура. Но мы воюем, мы доводим свою точку зрения, мы находим решение. Мы говорим, что, ребята, нельзя повторно заарестовывать людей.
Нельзя, это системные проблемы. Вот у нас попалось несколько решений, которые я занимался. Есть решение выпустить человека из тюрьмы, и есть письмо прокуратуры, немедленно арестовать его в СИЗО, несмотря на решение. И его арестовывают, и судьи принимают решение. Мы говорим о том, что господин Луценко должен навести реформы, мы доверяем ему. Он должен поменять систему. Но система 25 лет уничтожалась. И говорить о том, что сегодня в одну секунду все прокуроры, которые 20 лет станут правильны, мы не имеем права. И даже если они были бы правильны, в любой стране всегда существует независимость власти. Я очень надеюсь, что парламент у нас независимый от политических каких-то взглядов. Дякую, пане Гончаренко. Спасибо. Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что 6 человек не могут представлять коалицию. Вот вы ставите так вопрос, 6 человек. Конкретно я считаю, что 6 этих человек опозорили наш парламент и остальные депутаты регламентного комитета не из коалиции. Своим поведением и своими действиями в случае с Новинским. И здесь нет сомнений. Я считаю, что нам должна быть отменена депутатская неприкосновенность. И это позиция нашей фракции ВПП. Но мы можем сейчас долго спорить об этом. Я услышал у Георгия, у него есть свои аргументы. Но что меня смутило? Я с большим уважением отношусь к своему коллеге Георгию Логвинскому. Но у меня возник другой вопрос. Ведь он здесь представляет Народный фронт. Народный фронт, когда шел на выборы, все эти аргументы, которые вы говорите, можно было говорить людям, смотрите, вот то. Но Народный фронт, точно так же, как БПП, точно так же, как Самопомич, точно так же, как Батьковщина, присутствующая здесь, и другие партии, все говорили одно. Мы за снятие депутатской неприкосновенности. Мы дали слово людям. Мы пообещали. Мы сказали, мы отменим этот институт, потому что в сегодняшней Украине он неприемлем. Да, можно долго спорить, но мы пообещали. Сейчас об этом говорить, это, знаете, уже после того, как все случилось, говорить, а теперь я подумаю. Но это неправда. Это нечестно. Это не соответствует ничему. Поэтому мне кажется, что, ну, может быть, я неправильно вас понял, может быть, вы говорили аргументы в принципе, в теории, но у этого парламента нет другого пути, как отменить депутатскую неприкосновенность в принципе, потому что мы все это пообещали людям. В противном случае люди скажут, они нас опять обманули и будут правы. Поэтому вариантов нет, мы обязаны это сделать. Разумело. Уважаемый Алексей, я должен вам честно признаться, что я всегда стараюсь выполнять то, что я обещаю. И у меня, может быть, есть большая привилегия в нашем парламенте говорить то, что я думаю, честно общаться с людьми. Знаешь, у меня комитет на Банковой находится, там, где люди протестуют. И мне приятно, что те люди, которые протестуют, открывают двери и пропускают меня пройти к моему комитету. Не потому, что у меня травма ноги, мне тяжело ходить, а потому, что многие люди меня знают, потому что я к ним выхожу и общаюсь. Я сказал собственное мнение, которое говорил всегда и действительно его поддерживаю. Есть разные депутаты, есть разные мнения, разные подходы. Я высказываю то, что я чувствую. Когда я каждый день чувствую, когда я защищаю людей, и когда я знаю, защищаю в уголовных делах, я понимаю, какая должна быть функция. І понимаю, какая должна... Дякую, пане Логвинський, ми продовжимо буквально за кілька хвилин. Дякую, що залишаєтеся з нами. Онлайн-трансляція триває. Так, ми продовжимо після реклами. У нас є запитання зараз якраз від глядачів. Я почну з пана Березюка, бо вам треба бігти. У вас цікавляться, які законопроекти планують голосувати цього тижня? Цього тижня буде декілька законопроєктів, присвячених контрактній службі в армії. А в основному завтра планують розглядати, але, на жаль, не розглянули їх на комітеті ще до кінця митному і бюджетному, законопроекти для наповнення бюджету. Тобто митні і податкові законопроекти. Це основа основ цього тижня. Ясно. Чи буде ваша фракція голосувати за бюджет наступного року? Ми не прийняли ще рішення, ми зараз вивчаємо його. На сьогоднішній день є багато ознак, що ми будемо дуже багато працювати, щоб цей бюджет не грабував місцеве самоврядування, як він сьогодні є в дизайні. І останнє, коротко, які ваші відчуття від відеодопиту Януковича? Я сьогодні про це сказав. Це насправді є або невігластво, або провокація проти української системи. Це для того, щоб завести цю всю судову справу в абсолютний глухий кут правовий. Справа в тому, після цього, як він був допитаний як свідок, тепер треба все, що він наговорив, або довести, або спростувати. Це буде нереально зробити в будь-якому суді. Тому, на превеликий жаль, цей трюк
адвокатом чи системі, яка захищає Януковича, вдався, або вдався він разом з правоохоронними органами, які були або невігласами, або провокаторами. Дякую, пане Березюк, за те, що знайшли час. Ми продовжуємо. Щасливо вам, пане Фесенко. Чому зараз прозвучали звинувачення Онищенка стосовно корупції Порошенка? Звинувачення не тільки на адресу Порошенка, були звинувачення і на адресу депутатів. На мій погляд, це банальна помста. В першу чергу за те, що от нібито ми були партнерами свого часу, якось співпрацювали, а зараз я змушений десь ховатися за кордоном, з мене зняли депутатську недоторканність, мене переслідують, і він в цьому звинувачує Порошенка. Хоча, на мій погляд, він там от в цих звинуваченнях, в багатьох своїх інтерв'ю, він сам себе викриває значною мірою. На жаль, і тіньові сторони нашого парламентаризму, зокрема. І, хоча я думаю, що там він каже не всю правду, або іноді там, скажімо так, про когось каже навіть те, що не існує, або трошки там згущає кольори. Тому тут треба перевіряти всю цю інформацію. Але звинувачення на адресу депутатів також певна помста, оскільки саме депутати Верховної Ради зняли з нього депутатську недоторканність. Дякую. Пане Таран, чи не показали події в Княжичах неспроможність реформ і люстрації в силових структурах? Це ми побачимо якраз за результатами розслідування, тому що це розслідування якраз і має стати тестом на те, чи були справді проведені реформи правоохоронної системи, зокрема Міністерства внутрішніх справ. У громадян справді дуже є багато питань до цього, аж до того, ну як не могли скоординувати між собою дії правоохоронних органів, аж до того, як правоохоронні органи не могли побачити емблему на машині, в яку вони стріляли. І тому є тут дуже багато дуже незручних питань, і вона стане дуже потужним тестом, в тому числі і для політичного керівника цієї міністерства. Дякую, пане Шевченко. Чи потрібно створювати тимчасову слідчу комісію в парламенті з питання Онищенка, і чи ефективною буде така комісія? Знаєте, більшість тимчасових слідчих комісій не були ефективними. Тим більше в контексті Онищенка ефективним має бути розслідування і проведення всіх процедур, які правоохоронні органи мають робити, тому що це може виливатися в засудження. Тимчасові слідчі комісії мали певний ефект, якщо це було питання збору інформації в чомусь достатньо утаємниченому, і по чому кримінальна справа не йде, чи по чому є там величезні сумніви, що слідчі органи будуть це розслідувати. Формат тимчасових слідчих комісій трошки роздутий, і створення їх з будь-якого приводу, на мою думку, не виправдане. Зрозуміло, дякую. Пане Логвинський, чи НАБУ розслідуватиме, кому і за що платив Онищенко? Це їхня компетенція? Я буду персонально, вместе з фракцією, я знаю, що ми будемо требувати, для того, щоб уголовне производство було відкрите, як Генеральна прокуратура, так і НАБУ. По закону України. Они обязаны были это сделать уже, потому что уведомление было в прессе. Если это не сделали, мы поможем это сделать. Мы требуем, чтобы были названы правоохранительными органами все имена, кому давали, сколько давали, за что давали. И вы должны понять, что это более глубокие вопросы, чем просто взятка. Это фактически переворот власти. То есть когда за деньги в рамках интересов конкретного бизнесмена, который говорит, знаете, премьер-министр Яценюк мешает моему бизнесу. Он требует, чтобы деньги шли в бюджет людям, а не шли ко мне. А мы знаем, чем занимался Онищенко. Онищенко добывал государственный газ, а государственный – это людей. После этого продавал его по заниженной цене. И деньги присваивал себе. Очень простая схема. Так вот, сегодняшний день он утверждает, что Яценюк мешал ему бизнесу, не давал воровать. И поэтому по заказу... У нас очень много питань. Тут было конкретно НАБУ. Это его компетенция, или нет? Она обязана просмотреть. Мы обязаны рассмотреть не только по одной статье, а по всем статьям Уголовного кодекса, включая переворот власти, включая подкуп. И мы хотим увидеть все имена и фамилии. Это будет тоже тест для новых правоохранительных органов. Дякую. Пане Якубін, чи підтримуєте ви думку депутата Луценко, що Кремль вустами Онищенка хоче розколоти міцну коаліцію? Я так розумію, мова йде про Ірину Луценко. Я насправді не підтримую таку думку, тому що, мені здається, у нас, знаєте, рукою Кремля намагається пояснити будь-що. Тобто цей аргумент, насправді, він вже настільки девальвований, що, чесно кажучи, його навіть використовувати, мені здається, це одразу сказати, що у нас немає відповіді, тому ми використовуємо найбільш, ну, якийсь, да, такий придатний піар-аргумент.
Дякую. Пане Шлінчак, заяви Онищенка підмивають репутацію парламенту? І як відбілитися депутатам? Знаєте, я пам'ятаю, я, на жаль, дуже довго перебував у парламенті в якості парламентського кореспондента. І я пам'ятаю той момент, коли вперше в парламенті з'явилися гроші. Гроші занесли, про це писали дуже багато, гроші занесли за приватизацію заводу імені Ілліча і взяли їх комуністи на той момент. І це обговорювали всі, тому що тоді називали суму в 5 мільйонів доларів і вважалося, що це така колосальна сума і це були реально дуже великі гроші. Зараз, коли говорять там про 5 мільйонів, дехто, я думаю, з депутатів посміхається, тому що, судячи по оприлюднених деклараціях, це для них гроші такі кишенькові. І як це змінити? Ну, це, мабуть, дуже риторичне питання. Одним, мабуть, не брати гроші, коли вони йдуть на вибори, а другим, ну, і не пускати таким чином людей, які володіють мільйонами. А з іншої сторони, дійсно думати, кого вони проводять у парламент, і після цього не кивати на цих політиків. Все. Зрозуміло. Дякую. Пані Золкіна, у вас цікавляться, а що, на ваш погляд, змінилося в країні після Революції Гідності? Змінилася в першу чергу участь людей на локальному, регіональному рівні в тому, що відбувається, і в стратегічній якби, перспективі. Мені здається, що це найважливіше. Особливо це помітно в тих регіонах, які найбільш в болісному стані зараз знаходяться. Я маю на увазі прифронтові райони Донеччини і Луганщини, тому що такого вибуху місцевої активності ніколи не було ні в Донецькій області, ні в Луганській області. І от там, де люди найбільше питають, це питають з місцевих чиновників, не тільки на Донбасі, але взагалі ми бачимо, що така протестна активність, вона перейшла з загальнонаціонального такого обурення поки що, перейшла на дуже конкретні цільові питання до місцевої влади, місцевих рад, місцевих органів самоврядування, місцевих суддів, чиновників і так далі. І це те, от, що, напевно, створює зараз нову Україну. Ну і що змінилося, це ще, на мій погляд, змінилося те, що сама формула запровадження якихось змін, вона зовсім інакша. І це той трикутник, про який я говорила в питанні до пана Березюка. Що зараз зміни не вдається дуже часто проштовхувати тільки якимось одним каналом, а треба використовувати і західних партнерів, які тиснуть з фінансовими, політичними, дипломатичними аргументами на владу, на президента, на парламент, на владу в цілому. Да? І використовується ресурс внутрішній. Тобто це конкретні організації, які працюють тут для того, щоб просунути якусь ініціативу. І це якісно відрізняє політичне, суспільно-політичне життя сьогоднішньої України від того, що було навіть 5 років тому, чи навіть 3 роки тому, одразу після, так би мовити, Революції Гідності. Дякую. Пане Гончаренко, у вас цікавляться, чи вважаєте ви Михайла Саакашвілі серйозним конкурентом на наступних виборах? Кому? Ну, от... Михаил Саакашвили – это такой, к сожалению, политический гастролер оказался, который в случае Одессы, моей родной, поматросил и бросил, поехал дальше со своими гастролями. В Одессе после себя оставил такие последствия, как после торнадо, поэтому я его даже называю торнадо Михо, потому что у нас полностью разрушена вертикаль государственного управления. Одесская область стала последней областью в стране по уровню предоставления субсидий людям. Это вот в тот момент, когда людям действительно так тяжело. Худшая в стране криминогенная ситуация, а полицию возглавлял ставленник Саакашвили лорд Кипанидзе. Разрушены памятники архитектуры, здания Одесского морвокзала. Ну, то есть это бесконечно можно продолжать. Все это очень, на самом деле, грустная история, которая произошла. Поэтому говорят о том, является ли он чем-то конкурентом. Ну, наверное, в Грузии он может быть чем-то конкурентом. Меня особо сейчас умиляют его заявления, когда он выступает, говорит, мы украинцы, мы 25 лет мучаемся. Я просто вообще не понимаю. У него жена здесь не живет, его дети здесь не живут. Здесь у него на кладбищах никто не похоронен. Если у него здесь не получится ничего, он возьмет зубную щетку, оденет свои хублов, которые он там задекларировал, это часы такие ультрадорогие, и уедет дальше куда-то. Вот, собственно говоря, все. То вы не уважаете его серьезным конкурентом? Нет, я не думаю, что уже нет. Дякую. Пане Соболев, вас питают, чи є надія на знижение цены на газ?
Я думаю, що ключове – це не ціна на газ, а це ключове, який газ обраховується. Якщо це газ власного видобутку, всі знають, яка ціна на цей газ. Да, вона відрізняється, якщо вона добувається на глибині більше 5000 метрів. Якщо це стосується ціни на газ, наприклад, на світовому ринку, на останні тенденції в зв'язку з змовою цілого ряду країн контролювати ціну на нафту, поки що дають тенденції незначні по підняттю ціни на газ. Я думаю, що ключове питання тут – це все-таки тарифи. Я думаю, що для цього України є достатньо підстав стверджувати, що всі можливості знизити тарифи, враховуючи реальну ціну на газ і на світовому ринку, і на український газ. Але треба політична воля, треба ухвалювати рішення, ті, які діяли до 2010 року, до приходу Януковича, коли газ власного видобутку йшов для потреб населення і комунального сектору. Дякую, пане Соболєв. У нас ще буде один блок реклами і ще один блок запитань до шановних гостей. У вас було, ми зараз виходимо в ефір, у вас були запитання, наскільки я пригадую, і у пана Шевченка, пана Фесенка. Уже та, до пана Логвинського ми продовжимо зараз. Так, у нас одне запитання буде. Ну, одне запитання, тоді пан Шлінчак, так, бо він по черзі. А ми вже приймемо в ефірі? Ні, зараз я оголошу. Триває «Свобода слова» на каналі ICTV. Біля центрального мікрофону Георгій Логвинський, народний депутат від Народного фронту. І ми зупинилися на тому, що пан Шлінчак мав запитання до пана Логвинського. Прошу. Я тут хотів не погодитися з Марією Золкіною, яка сказала, що депутати нічого не бояться. Насправді депутати бояться. І після того, коли були опубліковані декларації депутатські, вони зараз дуже бояться втратити свої статки, вони дуже бояться втратити свій вплив. І я думаю, що голосування за чи то зменшення депутатської недоторканності, чи за відміну покаже, наскільки вони бояться її втратити. Адже більшість в парламент, ну, можливо, не більшість, але досить велика частина депутатів йшли в парламент заради одного, заради того, щоб отримати цю пресловуту депутатську недоторканність. І, вибачте, творити свої темні справи, так як це робив і пан Аніщенко, про якого ми сьогодні говорили, і так само, як роблять безліч депутатів, до яких ще просто не дійшли руки. Можете коментувати? Да, конечно. Я, во-первых, хотел бы прокомментировать, наверное, начиная с себя. Мне кажется, что реформы всегда начинают с себя. Моя электронная декларация находится на сайте. Я единственный не бизнесмен, а в прошлом адвокат вошел в топ-10 лиц, которые помогли, оказали пожертвования, да, благотворительную помощь во всем парламенте, потому что я сегодня знаю, что нужно финансировать и АТО, и Центр для перемещенных лиц, и адвоката, который защищает наши политические деятельности. Поэтому у меня другая мотивация. Вы только что сказали про мотивацию, что есть в парламенте бизнесмены, которые их мотивация была, как Онищенко сказал, я отдал 6 миллионов долларов за то, чтобы стать депутатом. Пожалуйста. Мы для этого создали НАБУ, антикоррупционную прокуратуру. И пускай всех тех сволочей, которые платят деньги за свои мандаты, за должности судей. За ці гроші, щоб війти в ваші списки. Ну, реально, давайте будемо... Якщо у вас є такі факти, то я перший підпишусь під кожним словом. Я можу говорити за себе, що ніякої копійки ніхто не платив. Я можу сказати за себе, що я таких фактів не знаю. Я можу сказати за себе, що я буду боротися любою формою корупції в парламенті. І для цього, дайте перший, ми створили НАБУ, створили антикорупційну прокуратуру. Давайте покажемо результат. От Аніщенко, він відкрито сказав, я організатор схеми. 6 мільйонів доларів віддав за свій мандат. Я дал 30 миллионов долларов на дискредитацию Яценюка. Я подкупал депутатов. Пожалуйста, всех, простите, Онищенко, он сейчас с удовольствием все расскажет. И давайте всех посадим. Мы за.
Только тех людей, которые есть мотивация защищать нашу страну, не стоит обливать грязью. Тех людей, которые поддерживают наших сегодня граждан, тех людей, которые воюют сердцем, здоровьем, всем, их нужно поддерживать. А когда за деньги можно купить там уничтожение рейтинга партии, слив какого-то депутата, заказ в прессе, подъем не знаю куда там, поднять одну партию, пустить другую, столько-то у нас сколько стоит мажоритарка? Да, принесли 2-3 миллиона долларов, и ты стал мажоритарщиком. Тебе и написали все. Скажите, дорогие друзья, разве такое мы хотим увидеть парламент? Но уничтожая парламентаризм, мы уничтожаем в первую очередь народ Украины. Поэтому наша задача во время войны сделать все для того, чтобы защитить наши стены от внешнего врага. И для этого нужно бороться и давать оценку действий каждого человека. Дякую, пане Логвинський. Народний депутат України Георгій Логвинський був біля центрального мікрофона.